Talsa romwi sak hamya GB sak hamnogo kwlaijak. Khowai Champawar ni Hatimara kamini takhuk Salem Debbarma tabukbo GB o kwlaijak. Bono mwrwkna bagwi phaijak bini sajla. Salsa khoroksa siniya nukya sikok hai khe ba fraud buino thokainai Mithun Das ni mungwi GB sak hamnogo phaiwi borok bo thwi nangma jora wngwi tongma jorao thwi rinai, thwi riwi mano ang hwnwi goseui rang najakmani borokni thani 3500. Phiya rang nabai kheno thwi riyaui kharwi thangmani patimung. Kwdwkma sal romwi miya haino hai GB sak hamnogo phaiphikha tei alkarokno je thokai mana hwnwi a Mithun Das. Aphuruno nugwi rikha a Salemni bwsalasong, haikheno bono sikok hwnwi romnani naimani joraono bono sikok sikok hwnwi hwnma jorano lukurok bo haino borokno help khaimani patimung miya GB sak hamnogo. Lukurok romwi rikheno police phaikha. Police phaiwi swngphuru hwnkheno a Salem Debbarmani sajla bono mwrwgwi tongnai twlangwi thangkha borokno bo. GB outpost o twlangwi tei sikokno bo twlangwi thangmani patimung. Omo hai kheno 5ta ni simi 9:30ta jora tonrijakmani borokno harassment khlai. Borok a sikokno bubo buya, tubo tokya, haino sikok sikok simino hwnkha. Amo baino borokno aswk jora horni 9:30ta jora borokno harassment khe tonjakmani khoroksa police GB outpost thanani ASI bai aroni One Star police bai. Phiya borokno waisa khe ba 4000 sano, waisa khe ba 2000 sano, waisa khe ba 1000 sano a police ASI rang riya khe norokno case khaiwi rinai hwnwi sajakmani GB outpost ni. Amono uanalaijak tangwi chwng sikokno bubo buya tubo tokya tangwi sono rang san hwnwi. Haikheno koktwma thumnairok thangwi tei TISF ni town committee ni convener Uttom Tripura song thangkha kheno a police borokno phiyogwi rohormani patimung kwsai phaikha. Chini o mampli o nai naidi norok lukurok tamo sakha o cherai buyai bo rang sanjaknai tei buphani bagwi thwini bagwi rang riwi bo thwi maya. A borokno sikok hwnwi hwnma baino police bai harassment khaijakmani patimung miya kwsai phaikha GB sak hamnogo. Nai naidi tamo sakha o Khowai Champawar ni Hatimarani khoroksa Salem Debbarmani sajla miya tamo khaijakha. Ang tongkha emergency. Hingke chwng kwtal kwtal phaidoro aphuru. Boroni no kha? Ang khe Khowai Champawar Hatimarani. Hingke aphuru bono rang di kwtal thwi paidi hinwi. Bo san tongo ang thwi pari phai hinwi. Hingke chwng abo saimaya se kwtal kwtal phaidoro bo. Hingke 3500 rang di rwmani ta. Thwi paidi. Toi. Thwi mani hinwi. Hingke aphuru kharwi phaimani phas phaliya. Hingke tini khe ang nukthai nugwi bono sakha ta, amo ang rang hor hina. Hingke bo tongo rang chana nang sao. Chana nang hingke ang borok no hagra sakha ta, khachigwi phai, khachigwi. Khachigwi phaiwi, iro dara song, bo sikok no song, sikok no sakha hingke gari bai paksa phaiwi romwi bono rom hakha ta. Bini bung tamo? O di wngkuk sikok ni da. Saimaya bole ang. Oh. Nokha, oro nini tamo kwlai o jaga thwi rinai no? Ani baba. Nini baba o jaga rugi bwswk mas wngwi tongo oro? Chwng wngkha 37, 38 din wng tongo. Oh, 37, 38 din wng tongkha o jaga, hwnkhe thwi nang hwnwi bo thwi ri manwi sao ta. Hwnkhe thwi riyaui rang naui bo khar thangkha. Bo khar thangkha ta. Khowai Champa, nini baba ni mung khe tamo? Salem Debbarma. Bo, oh, hwnkhe nwng khe bono mwrwgwi tongmani ta? Sab sab tong nini loge le? Aphuru da? Toi song tongo. Rang naphuru khe sab sab tong? Rang naphuru khe toi bono rang yaphari o ta. Oh. Hingke bobo tei kum jaga thang nang tongkha, kagoj swnam nang tongkha. Hingke bono patsa rang thwi painai di rang dohorma ta bo pari phaino songkha, bini bo rugi pastala tongo sok. To tong bini le rugi? Bini kus kwrwi na bole. Je aphuru phaimani nukha nukjakliya, hingke tini nugwi tini ang o thwina hama jaga thwina hana bagwi phaijak ta. Hingke bono o jaga nukthai rikha. Nugwi sakha ta, "Ani rang khodi, nwng tamo beng khar tongwi?" hinwi sakha ta. Hingke tongo de tongo de hinwi sao. Ang rang naha bwla ang borok no hakha hinwi sao. Hingke bo aphuru tongo tongo de ang tongo hinwi samani, ang cha nwngo hinwi samani khachigwi phaimani je aphuru hote. Chwngbo riphrikha ta. Riphrigwi hingke o jaga dara chwng lama kasukha. Manjakha bo? Kasui gari bai riphrikha. Gari bai riphrigwi manjakha aphuru khe romwi tongkha ta. Chwng bono marwkha aphuru khe bo tei bisi yapha se phaidi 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 sao. Oh. Hingke romwi nahakha ta. Hingke chwng buma se kwrwi o jaga bo sir bo. Hingke nono khe tamo khe romwi tubukha police? Chwngno da? Romwi do tubu noro? Nono romwi do tubu? Tangwi tubu khon? O jaga kok sapai ni. Hingke tabo tamo sa sa police? Rang sano. Police de rang san? Bwswk? Borok 1000 sano. Police rok rang sano? Bono chwng buma se kwrwi. Bu hinwi rang sano. Bono bu hwnwi police rok tabo rang sano ta? Chwng bono, o police teibo wngwi tongo. Bo police rang sano mo? O mo? Thik. Tamo bo bini? Mung khai maya. Oh. Sanmani chwngno 4000 sanmani. Police sano rang. Tangwi san? Chwng bono tisi tokya togo hwnwi bo tei boni yang bo bwsao police. Oh. Chwng mungsa se tongmani. O sikong ni digi bwsao ta? Sikong ni digi bwsao bo. Hwnkhe chwng tongmani se mungsa phano se kwrwi bo bai. Mane tisi tokya o public rok bono rommani bwdam kokjakmani a baino chwngno togo hwnwi sao bo. Nokha o jaga ni bini bupha rugi no nwng mwrwkna phaimani? Mane ani bo patient tongmani. Oh, nini bo patient tongmani? Hwnkhe ang bono romna bagwi bono ni hinkha ta. Tabuk khe police rok se nono rang san tongsu, 4000. Hwnkhe tabuk jono 1000 sano ta? Prothom khe 4000 sankha, tepri tai masa sabjan phaimani bo kok sepin tepri khe 2000 sano. Police no sano? Police san tebo. Amphuru khe borok bo 1000 sankha ta. Hwnkhe norok no tamo o jaga ni rohoya borok rang san hwnwi? Rang diya khe case khainai sao. Borok case khainai sao ta? Acha, o police khe omo na? Thik ase. Nini mung khe tamo? Ani mung Ajay Debbarma. Nwng khe boroni? Ang Moinamurani. Nini khe sabo oro patient? Patient ani dara. Sikong no roman se norok rang sanjak su police bai. Tai tamo khainai. Thik ase. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.